Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Uu, immaqa qajaq sinippa? Kaju. Halløj, Kaju. Hej. Oj. Tada! Una. Kajup orpissaa. Sumiissava? Immaqaluunniit Kajuaqqap. Taava, ungasinnillartigut. Ja. Pulaalaarpagut. Kusagiva. Jai. Nej. Aamma ila inequnartigisoq. Ja, imaappoq kusanaq. Tassa pajuppatsigit. Ilumoortoq. Ja, ilumoortoq. Kaju pajuppatsigit. Ja. Ta. Karsi iluani. Tattitititti. Oo. Tatada. Ilisarivara uanga. Ja. Ilisariviilli. Ja. Orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat. Ja. Joaka Lyberthip atuakkiaa. Milik Publishing taakku saqqummersippaat atuagaq. Una tassa meeqqanut radio Issittormiuaqqani ullut tamaviisa atuffassissutigisarparput. Ja. Uanga uuma iluaniikkamik oqaluttuat 24. Taava ullormut ataaseq. Juullernissaata tungaanut atuakkiaq. Quppernerit taakkua, taava atuarneqarsinnaapput trullit, trullit. Torullit taavalu nissiaqqat. Sulerinersut. Oj. Tassa ullumikkut decembarip sisamaat. Ima ullaaq. Imaassinnaavoq arlassi atuarsimassagaa. Tusaasimassagaa. Inulliaasiit. Uffa uunga atuarit. Tassani radiokkut Paarnaq, uanga, Kajulu ammartagaliornikuuvugut radiokkut. Tassa ilissi ila ullut tamaasa. Radiokkoortarput. Aamma Kaju. Atuartarparput. Immaqalia meeqqat ilaasa tusaasimagaat Kaju. Ja, imaattarpoq. Hej meeqqat. Hej meeqqat. Ila taamaallaat soorlu TV-kkut isiginnaartugut Kaju tusaanikuunngilaq. Uagut tusaanikuuarput. Kisianni radiokkut. Radiokkut tusaaneqarsinnaavoq Kaju. Ila. Immaqa uuma iluaniittoq sisamaat atuassuarput, ullumikkut ila decembarip sisamaat ullaaq atuffassissutigineqarami. Kisianni immaqa maani atuarsinnaagaluarparput. Atuarusukkukku. Ila. Decembarip sisamaat torullikkormiut nuannapput. Ilaqutariit torullikkut tassaapput ataataat Nillaala, anaanaat Qataajaqi, ernikasiat Puullaaqi, Najaaraallu Simerneeraq Qernarissoq. Aataavat Kaatarsuaq angisoorsuuvoq meterip affangajaasut angitigaluni. Oqaloreeraangamilu oqaatsini naggasertarpai nerriviup qaava tillullugu. Assassui angingaaramik soorlu kaatarsuit marluk. Torulleeqqakkut ataataat ateqavikkaluarpoq niuertoqarfiup torullia Kaataaraq. Ataatani Kaatarsuaq ateeralugu Taasarpaalli Nillaala oqaloreerlunilu oqaatsini naggaserlugit nilertuaannarmat. Nuliata aterigaluarpaa Hylderikke oqaluleraangamili nipaa. Pilattuutip sangusaartillugu uinngiarsortitap nipaanut assigunerummat taasarpaat qataajaqi. Niuertorsuakkut illuata qaliani torullikkormiut nuannattorsuupput. Torulleeqqat ataataat Nillaala nuannaarluni oqarpoq: Tamassi tusarpisiuk? Niuertorsuatta nuannarisatta Hammekennip aalajangersimavaa ukioq manna maani orpiliaqassanngitsoq. Angerlarsimaffinniluunniit oqaluffiulluunniit sioraani naamik. Ilaa tusagaq nuanneq. Nuannaangaaramilu nipitoorujussuarmik nilerpoq. Aamma aataa torullik nuannaartorujussuuvoq. Ilumut, ilumut, nutaarsiassaq nuannerluinnartoq. Taava nerrivik tilluarujussuarpaa. Eqqaaniittut tamaasa sajuppilutsillugit. Torullikkullu anaanaata nipaa qataajaqisup ilani tamaasa qaangerlugit tutsiuppoq. Qujanarmi aataa torullik, illit isumassarsisikkakku. Ilumut illut pikkoringaaravit. Timiusialiutissavakkit aappalaartumik nilertaqattaarluarniassagavit. Torulliaqqat aamma nipangersimanngillat. Jaa, ukioq manna orpiliaqassanngilaq, orpiliaqassanngilaq ukioq manna. Jaa, jaa, jaa. Imminnut tasissiuteriarlutik kaavillutik qittaserput. Orpiliaqassanngilaq, orpiliaqassanngilaq. Nuannataarsinnaanngorpugut, orpiliaqassanngilaq. Maanna nissiarapalaakasiit isumalorujussualissapput. Erinarsoreeramik ima nuannaartigaat ataata Nillalaa nilertaqattaaqqilluni aamma aataa Kaatarsuaq nerrivimmik tilluaqqilluni. Aanaa torullik kammiorti amerlasuunik kammiorumallerluni. Anaanallu agissap nipaatut qataajaqerujussuarluni puullaaqikkut sermerniaraq qernertuaarlu nuannaarlutik imminnut malersorlutik arpaqattaartut. Torullikkulli aasiit. Ila. Nuannaajusaartut orpiliaqarnianngitsoq. Uffa massa nuanneruttortoq. Ila. Kusanaq. Kajup, Kajup orpia aana. Ila. Qujanarmi nuannaarpasikkit. Portugaarartalik. Ila. Okay. Sunami. Kikkummi tajuullikkunni aamma assa aamma aana Mikisoq. Immaqa Kaju, Kajuararlu. Ila. Kisianni Kaju aatsaat juulliaqqami ammaqqusaavoq ila. No. Kajuliaasiit. Kisianni ajunngilaq imaattorumaarparput. Qanilliartuinnaavugut juulli ila. Taamaattumik. Unnunginnarutta qanilleqqissimassaaq. Isumassarsisunga. Qanoq? Pinnersarusunnarmanna. Oj. Qa, qa? Pinnersaatinik aallerniariat? Aap. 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 Maali sukkaq. Aajuku. Aajuku nissiaqqat assigiinngitsut. Immaqaliaat. Wow. Kusanaq. Anders And-bladini. Ja. Anders And taakku atuagassi. Namminermi sanasoqarsinnaagami. Oj. Ja. Kaju sanagavit. Oo. Immaqaliaat uku uaniissinnaasut. Ja. Aamma aku. Wow, kusanaq. Kaju aajuku aamma nissiaqqat. Nissiararpassuit. Oj. Arlaannut ilioraaginnarpunga. Ja. Una aamma. Qaliaasiit uanissinnaasarput. Hej. Ha, uku. Siso. Nissiaqqat. Qanoruna ittoq. Immaqalia pinnersaarujoorsinnaasugut nutaarsiassanik isiginnaajutigaluta. Qaa? Qaa. Kalaaliaraq News takoqatik. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Tassa nutaarsiassaq siulleq saqqummiussassara tassaavoq Siumut nutaamik siulittaasortaarpoq. Tassa Erik Jensen Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerani siulittaasunngorniunnermi toqqarneqarpoq. Vivian Motzfeldt aamma Kim Kielsen unammillertaagaluarput. Taasinermi siullummi Erik Jensen 35-niit, Kim Kielsen 29-niit, Vivian Motzfeldtilu arfineq-marlunniit taagorneqarput. Siumup malittarisassai naapertorlugit siulittaasunngortussaq 50 procentii taagorneqarsimassaaq, tassa affai sinnerlugit. Partiip allattaa naapertorlugu Erik Jensen 49,3 procentinit taagorneqarsimavoq. Taamaalillunilu siulittaasunngornissamut taasinermi ataatsimik amigaateqarluni. Taamaammallu nutaamik taasisoqarnissaa pisariaqarluni. Tassungalu taaneqannginnerpaaq ilaatinneqanngilaq, tassa Vivian Motzfeldt peerneqarpoq. Siulittaasumik qinerseqqinnissamut Erik Jensen Kim Kielsenilu kisinngorupput. Taasisinnaatitaasut nutaamik taasiffissaminnik tunineqarput nutaamillu taaseqqillutik. Matumanilu Erik Jensen 39-niit taagorneqarpoq. Kim Kielsenilu 32-niit taagorneqarpoq. Taamaalilluni Erik Jensen siulittaasunngorpoq. Erik, maanngaanniit pilluarit. Allamullu saakkutta, tassa Ramachanimiit Motor Mille, Mille Koori, juullimut ammartakkami nutaamik nunatsinni tunngasumi ilaavoq. Ammartagaq taanna nunatsinni filmiliarineqarpoq, pinngortitamullu tunngasuulluni. Mille Koorip tusagassiuutinut oqaatigaa nunatsinni pinngortitaq kusanaqimmat, taavalu silap pissusiata allanngoriartornera, nunarsuatsinnullu qanoq sunniuteqarnersoq takutillissallugu pingaartissimagaa. Ammartagaq isiginnaarniaraanni nittartakkatigut isiginnaarneqarsinnaavoq. Taavalu naggasiutigalugu saqqummiutissavara Diego Armando Maradona 60-inik ukioqarluni toqusimavoq. Immaqa ataatavit, immaqaluunniit aatavit nuannaartorisimassavaa arsartartuunikoq Maradona. Maradona mikigaluarluni nukittuujunini ilisimaneqaatigaa. Nunarsuarmilu arsaattartut akornanni pikkorinnersaattut ilaatigut taaneqartarluni. Argentina 1986-imi nunarsuarmi pissartanngormat Maradona pingaaruteqartutut inissisimavoq. Tassalu ullumikkut Kalaaliaraq News, takoqqissuugut. Bye. Sa, pinnersaapallariikatappugut. Ila sukkasuummat. Hii. Nå. Uanga Kalaaliaraq News nuannillaraangama. Ila. Ila. Paasisaqarnartoq. Suu. Ja, tassaniikkallarniarli ajorunnanngilaq. Ajorunnanngilaq. Pissanganaq uku mitaavaakkussuugut. Ila. Immaqa mamakujatut. Kisianni uanga ilimagaara remouladiunngitsoq. Ila, remoulade taama nipeqarniarami. Suu. Immaqa remoulade panernikooq. Qanormaa kingullermik oqartunga ammartagarama remouladetalik. Aa, ila, remoulade panernik sukkulaatitut. Haja. Kajuararli aasiit. Kajuarlu tutittarpisi taava? Aa. Qujanarmi. Nå. Aamma aajukku. Ujukkut. Hej, ujuut. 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 Aappama qanoq ateqarpa? Sean. Sean. Sean the Sheep. Uularik. Uularik. Ujuut. Ujuut. Ujuut uppik. Kaju, Kajuaraq. Ila. Nå. Nuannertarmat aamma pinnersaalluni. Ila. Una ulappussutigileraaluaqaarput. Ila. Kisianni soorlu uatsinni uagut meeraalluta. Aatsaat 23. 23-ani. Arrali aasiit. 23-ani. 23-ani. 23. 23-ani aatsaat pinnersaasarput. Oh. Ja. Nulliasit. Uanga pinnersaajaalaartarpunga. Ullorissat ikinneranilli. Pinnersaalereertarpunga. Oj. Aammami ilai taamaattarput ilaa. Qangama isileriallaarama nukagap orpigisaqaratta angilaartoq. Taavaana aamma orpik aaqqissoreersimagara uanga massakkut ajunngilarmi taava decembarinaallugu orpeqarpugut. Aa, aa. Maanna soorlu Kaju qaammassuaq juullertoq. Ilissi aamma. Uagut aamma. Ukiut kingulleq. Massakkut Nuka oqarfigissavara eqqaamallugu. Initulaarami. Aa, aa. Kisianni nuannarisara qulliit silami takullugit. Altaanimi. Altaanimi, igalaani. Aneerisaartarfinni, ilaa. Ilaa, suu. Taava soorlu ilai qalipaatit allanngorartartut. Ikittaartut. Ilaannikkut biileraangatta imaluunniit busseraangatta isiginnaarujoorlugit, naa. Taama uagut soorlu peqarpugut. Apummi inuusiliatut isikkulik qulleq. Taavalu nissimaaq. Oj, aneerisaartarfissinni? Oj. Uanga ila qaammaqutaasarnermut taartarnermut unnukkut. Aa. Maani nunatsinni. Ilaa aamma Australiami qulleqarneq ajorpoq. Ila aasaagami massakkut. Sumimaa taaginnaavittartoq? Tassa avannaani kaperlakkaangat. Kaperlakkaangat. Suu. Immaqa kaperlarujoorput. Isiginikuuiuk illit taaginnaavittoq? Illit. Qanoq ippa? Immaqa nalinginnaasutut isiginikuuara. Eqqarsaatigivallaarneq ajorpara meeraallunga. Immaqa taava nalinginnaaginnarpoq. Suu, sungiusimaannarlugu. Aa, Kaju aatsaariarmat aatsaartunga. Naa, aatsaariarmat. Immaqa imaaleriarmat. Maali. Ujukkut ulaarluta takuuk isiginnaalaassuagut. Qaa. Hej, tikilluarillu, suna paaserusuppiuk? Uularik ilagalugu Ujuullu innga. Ilisaritilluarama qujanaq, Uularik. Nuannaajummerteqarma taamatut ersarissaagavit, nuann'. Allikeqaaq, illillu. Suna paaserusuppiuk? Ullumi eqqissineq nassuiaatigissavara. Immaqa taava eqqarsarputit suna nassuiaatilerpara eqqissinermi pingaarnerpaajusoq. Tassalu Leningi uigoq takisooq. Ja, takisoorujussuaq. Aap, taannalu talleqqissinnaavoq stikkileqqikkaanni qeqqatigut. Taava takinerujussuusinnaavoq ingerlaassaarlu qummut motoriisamut. Tassa karsi eqqumiitsuaraq motorinik. Taava karsimiik nuissapput savimmanngit marluk takisuut. Soorluuna eqqumiitsorujussuarmik kigutilissavaq. Taakkulu qummut ammut, qummut ammut, qummut ammut ingerlasarput. Taakku orpikkat ungaluinnut atortarpaat. Tassa taasartagaat eqqissineq. Tassali Uularik kakkammiaasi asuli oqalukkunnaarniarit. Eqqissineq tunnganngilluinnaqqissaarput. Ledningi taanna kukkunngilat, taanna meqqorpoq. Aamma ledningi uiguusaa ajunngilaq. Kisianni karsimi eqqumiitsumik ingerlaartarpoq. Taassumalu iluani takorloorsinnaanngisanik alianaannerpaat nipilersortarpoq. Ilumut alianaannersaat nipilersuutit tusarnersut. Soorlu aamma erinarsuup imaattoq. Nunap timanukarta alianaarluta kasuuttarluta. La, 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 la. Ai, ujuut, ata unilaarallaat, taamaattumik nipilersoqattaassanngilatit. Aamma nipilersornera taamaanngilluinnarpoq. Ilumooraluarputit karsi ledningimik uigoqarmat. Kisianni nipilersuut tusarnerpaaq tusartaasarpoq ima nipeqarpoq. Aami, nipit, takukkit, qanoq silaannarmut ingerlasut. Ila tusaalaaritsi, kukkungaarpusi, sanasimasarsiuna radio. Eqqissineq tassaavoq kamaattoqarpat, kammagiilerlutik kamaakkunnaartut. Taava eqqissisarput imaassinnaavorluunniit biilerpalussuaqqartumik igalaaqartoq ammasunik matugaangallu nipaaruppat tassa eqqissineq. Suu. Tassami taanna ilimanannguatsiarpoq. Kukkunngilluinnarpoq. Uanga aamma tamanna ilisimavara. Uularik, aammami illit nalunngilat. Ila. Aammami illit. Nalunngilarput. Takuss. Ila ujuuk Uularikkulli aasiit. Takkuluunniit. Kajulli ila pikkorinnerussagaluarputit taakkuninnga. Taakku kukkujuaannarami. Ila. Ila. Titartaatitsigunik kukkussapput. Taakkuli aasiit. Ujuullu Uularillu. Taava meeqqat imaattarlutik. Naamik, tamassi kukkuvusi. Ilumunnguatsiarputit ujuut. Hej, hej. Give me five. Una imaaliarpara. Piu. Oh. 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 Inno. Seel. Tupatsippassi. Aja. Ajunngilaq. Toqaterpunga. Nå, ullumikkut tassa pinnersaavugut. Eqqartukkagut nuanneq. Tung. Tuagaq. Atuagarlu. Tuagaq. Atuarparput. Imaluunniit una tassa meeqqanut radio ullaakkut. Issittormiuaqqat quleqeqqa. Una ullaat tamaasa atuffassissutigisarparput. Taamaattumik ilissi aamma meeqqat, ilissi aamma malinnaasinnaavusi oqaluttuamik susoqarnersoq ullaakkut radiorlusi. Ila. Tusarnaartarsinnaavarsi. Taava naneruumik ikitsisarpugut, inneri atorlugit. Taava ikittarparput naneruut. Nå. Immaqa ullumi tassa taakku angumerisinnaassagut. Ila. Suu. Naggasiinngaalissaagut. Ullumikkut nuanneq. Suu. Aamma pinnersaalluta ila. Nå. Taavalu Kaju orpittaarluni maani. Ja. Kaju Immaqa Kajuaqqaap orpissaa. Marluullusi? Aa, suu, marluullusi. Nuann. Meeqqat, ajunngikkisi. Ila. Takoqqikkumaarpugut. Takuliuk. Bye. Bye.